Bwana sifiwe sana. Nono wa Mswahili anavuze ngo kama hauna mgulu chonga muti twende mbele. Turabatangarije kuko igiterane cha power cyatangiye hano mwisi no mwijuru.
Amen. Turacari cyane. shira muri time yawe. Wishiye mu Hallelujah. kirenge kitari cyawe. Tuzamura ibiganza. Hallelujah. Hallelujah. Tuzamura ibiganza. Amen. Muri msaravuze ngo Hallelujah. tutembee pole pole. Si kwa haraka wala si kwa kukimbia. Rosa manda vango. Jipange sawa sawa. Amen. Turabwira Imana Israeli. Imana izabane natwe. Icyari cyo cyose kizitokeza kitavuga Imana cyangwa se kizashaka kugenza ukuntu Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo izagikubitire kure. Amen. Tuzamura ibiganza. Hallelujah. Twenka wapepe yewe. Hallelujah. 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 Kantanga indimwe ya nyuma. Hallelujah. Imana igumugisha nabi mukuru. Amen. Ntabwo ari umushitsi n'umusangwa. Suko papa. Ni umugabo. Bavandimwe turabiyegereza kandi murafatwa. Amen. Tuzamura ibiganza. Hallelujah. Aya makutano azarembera na Yakobo. Hallelujah. Niryo tangazo. Hallelujah. Na makutano nyine yabera. Ameze ukwayo, afite systeme zayo. Tubenka bazamura ibiganza. Hallelujah. Tuzamure twese. Afite ibiganza muzamure. Asifiwe wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imana ishimwe cyane ko tugeze mu giterane. Duheze Imana icubahiro. Hallelujah. Noneho Imana y'Ibujumbura niyo Mana yahangaye bwagiriza. Kandi izamigenda ikamikorera no muri Tanganyika. N'ahantu abantu batabo. Niyo Mana yawe. Bwana asifiwe sana. Amen. Noneho gahanga hagaturika. Ninkahayo gute. No ipimo gute gufika. Nibifite igipimo. Iragutse. Bwana asifiwe. Noneho turataramye. Kandi dutaramiye Imana yo mu ijuru. Nagiye kubitaro. Turukumona n'umupira nari kuzana se mu gitaramo. Nabuze umwanya wo kwishanja. Naza nshaka uburyo notanga ruswa kugira ngo bantambutse nze mbere. Bira. Ariko nshima Imana uko ngeze ku masaha yanjye. Duheze Imana icubahiro kandi. Uzarama ni ku giti cye. Muri biri zipfukamira niko bimeze. Duheze Imana icubahiro kandi. Hallelujah. Hallelujah. Papa.
rwabo. Jive farite de kose. Ducecekesheje imbaraga zose. Mwene manda na kafega. Utege sanduga. Naiza var. kukugeraho Mere totote kase. manuramaha Malum andara varga. hono yaje Tema! nagukeneye Primer kasse de var. izina rya Simana se Semera men. Bra. Itereke cyangwa twirukanke. Mwe muri aho ngaho. Yes. ja kuri sente ntabwo uri umushitsi Mire mama. ja kuri sente Reka tumwiyegereze. gatoya Reka tumwiyegereze gato. Owishaye gato pa tukwiyegereze. Tugiye kumwiyegereza. Niko. Ngakubita pa tugire. Kubita gatoya. katuzamura ibiganza dutera haleluya yo gushima Imana tuvuge ngo amen noneho kujyaga umushitsi azaja kuvuga ijambo babanje kumugaburira utaragaburira umushitsi kugira ngo umubaze amakuru si ku muco w'abakristo siko gashu tuzamura ibiganza duhase Imana icubahiro dushima Imana ko Imana isigira neza. Bwana sifiwe sana. Nono wa Mswahili yaravuze ngo kama hauna mugulu chonga muti twende mbele. Iyo ni hakika ya Mungu. Bwana sifiwe sana. Iki turabatangarije kuko igiterane cha power cyatangiye hano mu isi no mu ijuru. Bwana sifiwe sana. Kandi kirimo umuriro, please, umuriro, egara umuriro, kote Fakote. Bwana sifiwe sana. Ikindi hano kuri kamera muzoza mureba neza, utazoja nyine ku ayo na yandi makuru nayo afite nyine ibintu bijanye na mstari wenye kunyoroka nabzo murabyumva. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. None gatugiye kwasa umuriro tuvuye inyuma. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Kandi none uzoza yeme baravuze ngo ikuzimu tusha ngo nta mirimo nta migambi bayo. None akazi kose werekeje amaboko korana umwete ikuzimu nta mirimo nta migambi izabayo. Nimba ari ugusirimba sirimba cyane, nimba ari ijambo vuga cyane, nimba ari ugufungura fungura cyane, ko turagenda. Iyo ni hakika ya Mungu.
ndagukeneye ku manywa na nijoro ibihe byose umbe hafi umpa umugisha wawe utanga nta mubabaro ubamo ukomereza amaboko kuko nshobozwa nawe umpa imbaraga yawe hinda samira kotanga mbaraga z'Imana zigaragare ma amakuru ko satani atazabura muri bimwe icyo twamenye neza nuko hari imbaraga z'Imana zaduhamagara zikabasha kunetraliza izo zose ubane natwe mana kuko utari kumwe natwe satani azatoba ibirori ibintu bikagenda nabi tukisakuriza umuntu akumva nabi umuntu akavuga nabi ngambo na ngambo kama bahari mkono wa Bwana umetuzunguka tuzungurutse ikiganza cyawe cy'uburyo hakurya amana wanya n'abigishwa bamusumuka baramanuka ngo umuntu wese yakavuga ururimi rwe umuntu wese arasohoka aravuga ngo urya mwababza niwe watugize gutya rero wiyerekane mana kandi uganze turabizi neza ko satani atazabura muri ibi ariko duhamagaye imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana imbaraga zimira izindi imbaraga zazigera aho satani imfunguzo zose zikaba izacu imbaraga zazigera aho turi satani akaraba imbaraga z'Imana zazigera mu kibazo umuntu wese agahinda umushitsi imbaraga zazigera mu kibazo umuntu wese akumva neza imbaraga zazigera mu kibazo imirimo yose igakorwa mu mwanya wawe uraka imbaraga zawe zigaragara kandi zigaza ubugingo bwaje we mana yera we mana twabonye tutageraje kutubwira ntituzatwumva ntabwo tuzatwumva ariko amatwi yacu abasha gukinguka amatwi y'imitima yunguruka tabizina imbaraga zawe zigaragare kandi zigaza mukamara Imana amashyi menshi cyane Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha Bwana asifiwe Bwana asifiwe Haleluya mu gihe nanone tugitegereje umushitsi kitwotangira umushitsi ataraza katwakireho shipazi baduhereze indirimbo zibiri tuze gukurikiza ibindi karibu nimba ntabahari duhereza abandi
n'urukundo yawe tuzabivuga iteka ryose. Ineza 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 yawe, ineza n'urukundo yawe tuzabivuga iteka ryose. Oh, ineza yawe, ineza n'urukundo yawe tuzabivuga iteka ryose. Ah, ineza yawe, ineza n'urukundo yawe tuzabivuga iteka ryose. Oh, hallelujah. Hallelujah. Shima mami. Oh, hallelujah. Hallelujah. Shima mami. Oh, hallelujah. Hallelujah. Shima mami. Oh, hallelujah. Oh, siyabonga kosi Yesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, siyabonga kosi Yesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, siyabonga kosi Yesu. Yesu, Yesu niwe mugabo wenyine wabasha kuturuhura. Yesu, Yesu niwe mugabo wenyine wabasha kuturuhura.
uwo mugabo mwiza tuvuga ni Yesu, niwe fura zizikamiye abeza n'ababi. Uwo mugabo mwiza tuvuga ni Yesu, niwe fura zizikamiye abeza n'ababi. Ntarobanura ku butoni, niwe ntare mu muryango wa Yuda, n'igishitsi cya Dawidi. Niwe ntare mu muryango wa Yuda, n'igishitsi cya Dawidi. Yarambuye ukuboko kwe kutugirira neza, amahanga yose azatangara. Yarambuye ukuboko kwe kutugirira neza, amahanga yose azatangara. Umuhumure nshuti uri ku mutima w'Imana, ntabwo yakwibagiwe wireke kugusura. Iyo iragufite wicika intege, Imana irahari. Umuhumure nshuti uri ku mutima w'Imana, ntabwo yakwibagiwe wireke kugusura. Iyo iragufite wicika intege, Imana irahari. Iyo iragufite wicika intege, Imana irahari. Iyo iragufite wicika intege, Imana irahari. Iyo yabivuze Kubitira indirimbo z'Imana amashyi menshi. Murakoze cyane muvuye kuririmba, Imana ibahereze umugisha. Ni ukuvuga ngo abandi baririmbyi murihangana, nta mwanya ubonetse